Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil qawil sultanu al-wadihil burhanu al-mabsuti fil wujudihi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa qurrata a'yunina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, la yaq'udu qaumun illa dzikrullahi ta'ala haffathumul malaikatu wa ghashiyatuhur rahmah wa nazalat alaihimus sakinah wa dzakarallahu fi man indah. Qala aydan, akthiru alayya salatan. Amma ba'd. Hadratul mukarramin, para undangan, para tuan-tuan guru dan para sahabat tetangga yang alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Ta'ala, pada malam ini kita dapat berkumpul, dikumpulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka peringatan Maulidun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan alhamdulillah pula malam hari ini juga, malam ini pula bertepatan dengan wafatnya orang tua kami, Al-Maghfurlah Abina Haji Jailani bin Abdul Karim yang ke-10. Ahlan wa sahlan wa marhaba Yai guru kita, fadal fadal. Ya Allah, jauh-jauh datang ke Safi Mustawa hadir. Dan selanjutnya yang kami hormati Tuan Guru Yai Haji Abdul Rasyid Dahlan, yang alhamdulillah malam ini dia sempet-sempetin waktu, padahal waktunya malam ini beliau mau ke Bandung, mau ke Garut, itu juga kalau waktunya sempet. Alhamdulillah jamaah dari As-Siddiqiyah di bawah pimpinan Al-Ustadz Abdurrahman atau Ustadz Adung, di sana taklim Dzikrut Tauhid dan selawat khairat. Alhamdulillah wasilah daripada orang tua, keberkahan daripada guru di sana berjalan di Pondok Kranji Rengas. Dan insya Allah dan alhamdulillah saya dipanggil ke sono. Dan yang kami hormati pula alhamdulillah mutawasalsil hubungan daripada Kreok dan Bandung. Ini murid daripada ajengan Asep Saifuddin bin Ki Haji Qurtubi dan Kiai Saiful Muhaddab bin Saiful Jalal. Alhamdulillah rencana anak beliau Kiai Haji Nur Wajah mau ke sini karena beliau masih aktif di dosen Syarif Hidayatullah Bandung. Jadi diwakilkan oleh muridnya sekaligus anak angkatnya, yaitu Mang Iman. Kalau di sono mah Mang Iman, kalau di sini mah Ustadz, bahkan Kiai Iman ya. Karena kalau di Bandung sama di Treyok mah beda ya. Kalau di Bandung mah kiainya ora kelihatan ya, pakaiannya begitu-begitu baik tapi keilmuannya. Kalau di Treyok mah rombongannya cakep kayak saya nih begini nih ya, pakaian mah kata orang udah cakep banget. Hah? Padahal mah apaan sih, cuman kalung goni ini mah ya. Alhamdulillah pula dari ibu-ibu PKK, ada ya? Oh ada, alhamdulillah. Tenang Bu, pokoknya bicara mulut ceremos. Alhamdulillah ibu-ibu hadir dan jamaah Masjid Al-Hijrah semua hadir, dan intinya seluruh jamaah yang kami undang. Niatnya mah saya pikir kali ini muludan buncit kagak ada barengannya ya. Begitu saya udah tentuin malam ini, nyatanya barengannya banyak banget ya. Guru kita Mu'alim Ubaidillah Hamdan aja ada dua tempat ya. Terus guru kita Kiai Haji Khairul Hidayat juga ada dua tempat. Masya Allah. Saya pikir buncit Kiai Abi Nawawi ada rapat dengan para ulama se-Jakarta, mau diapain, tapi intinya beliau datang nanti agak malam-malaman. Kiai Munahar Mukhtar pun ya ngisi satu acara, habis dari apa, Cipondo langsung dia ke sini ya. Semuanya saya undang-undangin, yang ada di WA saya undangin semua ya, yang kesaba atau enggak kesaba, semuanya tergantung kepada Allah Ta'ala. La muharrik illallah, nggak ada yang menggerakkan kecuali Allah. Kalau nggak ada gerakan Allah, biar setempelan juga ora bakalan datang ya, ora bakalan datang, sebab Allah Ta'ala kagak gerakin hatinya. Tapi kalau Allah Ta'ala gerakin, biar jauh banget ya, Ustadz Rosid, Abah Rasid yang udah sepuh, cicit dari Al Habib Usman bin Abdullah bin Agil bin Yahya, Ustadz Maliki dari Cipadu, alhamdulillah hadir ya, Al Habib Abdurrahman Al Habsyi dari Condet, alhamdulillah datang pula ya. Alhamdulillah, ini adalah suatu keberkahan. Intinya mah saya kagak banyak kata-kata, cuma saya ngucapin banyak terima kasih ya, para guru dan tetangga semua udah mau datang ke gubuk saya. Dan saya minta doa biar ini majelis-majelis kuntet ya, majelis kuntet tiap malam Jumat kita mulai jam 11 malam. Kata yang nggak biasa mah malam banget, emang sore pada kemana ya? Kita bikin sore, habis Isya orang datang juga ya. Berarti bukan waktunya ya, emang hatinya ora ada sentakannya, sebab kurang mahabbah kepada Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dari itu minta didoain majelis ini tetap istiqamah, dan insya Allah walaupun sedikit majelis kuntet, insya Allah saya bisa bikin dan bisa kerjakan yang namanya Maulidun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya, tanpa bantuan daripada jamaah, tanpa bantuan daripada yang ikut di dalam ini khidmat maulid kagak bakalan kejadian ya. Jadi intinya yang open, biar jauh banget, kalau open alhamdulillah bantu. Tapi kalau yang stempelan emang ora open, yang ngatain doang ya, ngatain doang ya. Majelis bikin muludan kayak musola, kayak masjid baik, tapi entah saya bagi berkat mah diambil kayaknya ya. Udah biasa yang begitu mah ya. Jadi buang batu timbul kelapa, ambil kain di atas loyang, hilang atuk nggak menjadi apa-apa, yang lain masih banyak yang sayang ya. Maka dari itu Mualim, alhamdulillah guru kita Mualim Ubaidillah Hamdan hadir. Ini suatu keberkahan ya, suatu keberkahan. Hotel Mualim. Al-Habib Ridha Al-Attas hadir dan Ustaz Siri alhamdulillah hadir. Ini suatu keberkahan dan doa para jamaah yang hadir di sini. Ngopi lah, ngopi. Saya lanjut lagi biar guru kita duduk dulu ya. Alhamdulillah, semua saya katakan gerakan Allah Ta'ala. Jadi beliau bisa hadir walaupun kesibukan guru kita Mualim Kiai Mualim Ubaidillah Hamdan ya, karena dia kesian sama saya. Kalau dia orang datang, saya bisa kegulingan ya. Karena saya ngomong udah jauh-jauh hari ya. Saya bilang kalau datang guru, ya Allah, saya bilang duduk bae sebentaran. Alhamdulillah, wasilah wasilah semua yang ada ya, beliau hadir. Dan tidak lupa pula keluarga dari besar orang tua kami, mudah-mudahan ibadahnya lebih giat lagi, ibadahnya lebih rajin lagi, dan lebih open lagi sama peninggalan orang tua ya. Sebab cuman ini yang bisa kita jalanin ya, sebab yang ini yang cuman bisa kita jalanin, menambah keberkahan kita. Jadi jalanin, terusin apa-apa yang orang tua tinggalin, jangan cuman ngomong doang ya. Jadi itu saja mungkin dari saya. Intinya saya terima kasih dan mohon maaf apabila dalam penerimaan jamuan emang makanannya ada begitu ya. Saya mau nyari rukem kagak ada ya, saya nyari boni kagak ada, jadi adanya begitu ya. Itu dah yang ada, makan. Terima kasih, ibu-ibu ya, ibu-ibu, bu ya. Alhamdulillah emak-emak selalu nyupport saya tiap malam Kemis ba'da Maghrib ada taklim ummahat ya. Saya mau nggak ngajar, cuman ngumpulin doang. Kalau Ustadz Ismail pembimbingnya nggak datang, baru saya datang. Itu juga cuman ngomong bentaran. Saya ngomong, ibu-ibu pada ngelepok, nggak apa-apa kalau didengerin, yang penting saya ngomong ya. Itu saja. Minta sekali lagi doanya, mudah-mudahan saya diberikan keistiqomahan oleh Allah Ta'ala dan mudah-mudahan ini majelis walaupun kuntet tetap berjalan. Lebih baik kuntet daripada kagak sama sekali, lebih baik ketinggalan daripada kagak ngikut ya. Biar katanya di emperan pintu, kalau kita ngikut mah nebeng ya, kembung-kembung dikit nggak apa-apa, yang penting nyampe ya. Itu saja, terima kasih dan mohon maaf atas bantuan seluruh yang bantu. Yang nggak bantu pun saya terima kasih, sebab tanpa ada omongan dari yang nggak membantu ya, yang bantu nggak bakalan kelihatan mulia ya. Jadi terima kasih semuanya yang hadir. Yang ada makan, yang kagak ada jangan dimakan. Nanti kalau ada lebih bawa pulang, nggak ada ya buat saya. Itu aja, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.